Detenshon ku sospechoso. Djabièrnè 21 di augustus 2015 alrededor di 6:11, patruya di polis a bai na un minimarket na Wiriweg, kaminda un hòmber a wòrdu detené dor di personal di LBD. E sospechoso a kibra drenta hòrta den kas i den área aki menshoná i tambe drenta den e minimarket pa hasi robo. Polis a tuma nota di RAI, nasí na Kòrsou di 46 aña di edat. Over komo e sospechoso aki a kousa destrukshon i ladronisia, a presentá dilanti fiskal ousiliar pa asina ordená su enkanselamentu pa mas investigashon. Morto den tráfiko. Djadumingu madrugá alrededor di 4:30, sentral di polis a dirigí yamada di aksidente serio ku a tuma lugá na e krusada di FD Rooseveltweg, Jan Noordeyweg. For di un investigashon ku polis a realisá na e sitio a sali na kla ku un shofer di un outo di famia ku tabata riba FD Rooseveltweg ku direkshon pa aeropuerto a bai lora na man robes pa subi na Jan Noordeyweg sin duna preferensia na e otro vehíkulo SUV ku tabata kore riba e kaya ya menshoná den e direkshon di Plaza Hariri. Konsekuentemente, e dos vehíkulonan aki a práktikamente dal frontal debí na impakto i esaki a krea ku e shofer hòmber Richardson A. Jamanica, nasí na Kòrsou dia 8 di sèptèmber 1971, a frakturá su garganta i a fayesé na e sitio. Aksidente. Dòkter di polis a konstatá morto. Okupante di outo di e shofer di SUV tambe a sufri diferente leshon i a keda transportá pa polis di ambulans i esaki ta resultá di 12 morto den tráfiko pa aña 2015. Finalisando nos informashon polisial, hòmber ta heridá ku arma di kandela. Djadumingu madrugá alrededor di 1 or, sentral di polis a dirigí yamada pa kaminda Hensley Bambam Meulens ante weg naar Santa Catarina. A keda dirigí na e sitio pa asina na yegada bin topa un hòmber ku heridanan di bala prosedente di arma di kandela na altura di su kabes. Mesora a dirigí ambulans na e sitio pa transportá e víktima na poliklínika. Personal di departamento tékniko i táktiko di reshèrshi a kuminsá mesora ku investigashon pa e kaso aki.